Pamirsa, salami kalih rahina panglimbakang pandemi COVID-19 ring Bali kacihnayang sampun sayan becik. Ring kawéntenan pasien COVID-19 sané sampun kénak nglangkungan kasus anyar. Nanging pasien padem kantun maweweh ring tanggal 31 Januari, maweweh saking rahina sadurungnyané. Anutin data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, nguningayang pawehan kasus COVID-19 wénten 138 diri. Dadosnyané wilangan kumulatif kantos langkungan 26 diri. Raris ring kawéntenan pasien kénak taler kauningin 170 diri. Dadosnyané wilangan kumulatif ngantos langkungan 22 diri. Pasien sané padem kauningin wénten sia diri. Kumulatif kasus pasien padem kantos 384 diri antuk 380 WNI miwah petang diri WNA. Kasus aktif rauh mangkin kantos langkungan 3000 diri kantun nglaksanayang perawatan utawi dikarantina. Ipun karawat ring 17 rumah sakit miwah makarantina ring Bapelkesmas, UPT Nyitdah, Wisma Bima miwah BPK Pering. Bali Post nguningayang.